Skarby Jedlińskie. Skarby Jedlińskie. Świeca łojowa. A przez tę bajkę przeszła baba poproszonym. Może nie całkiem. Lato mijało, kończyły się prace przy żniwach i na wiejskie zabawy schodziło się coraz więcej młodych. Zaglądali do różnych wsi, nawet sąsiednich parafii. Przychodzili, żeby się zabawić albo męża czy żonę znaleźć. O ile była już na to pora. Był taki jeden kawaler w Mokrosenku. Mieszkał tylko z matką i choć kawał chłopa z niego było, nic mu się robić nie chciało. I wiele wysiłku kosztowało kobiecinę, żeby wydębić od niego jakąś pomoc w gospodarstwie. To też biednie im się żyło. I wszystko w zagrodzie, czego wcześniej dorobili się z mężem, teraz było dziurawe albo kijem podparte. Bierz się do roboty, bo cię żadna nie będzie chciała. I kto ci koszulinę zreferuje, jak mnie zbraknie? Narzekała matka coraz częściej. Zechcę, zechcę, bo ładny jestem. Chłop jak dom, to nie jedna mnie zechce, żebym tylko palcem kiwnął. Ta, palcem kiwać to ty umiesz. A tu trzeba kosą i siekierą. Tu wszystkie panny wiedzą, co z ciebie zaleń. Widzą, jak wszystko marnieje. To gdzie taką głupią znajdziesz? Daleko pójdę i jeszcze lepszą znajdę. Mążył się dalej. To was bida zagryzie, bo tobie się robić nie chce. Nie zagryzie, bo sobie bogatą znajdę. I tak się przekomarzał i mądrzył, ale matce od tych jego mądrości wcale lżej nie było i żadna dziura w płocie też się sama deską nie zatkała. Razu jednego matka nie wytrzymała. Otworzyła zamknięty na dwie płótki kufer, wyjęła z niego jakieś zawiniątko i podała swemu Felkowi. To jest świąteczne ubranie po ojcu. Wystrój się i idź szukać tej swojej mądrej i bogatej panny. Już pora, żebym ją wreszcie poznała. Ale porządne odzienie, jak nowe, zdziwił się Feliks. Pracował, to sobie kupił. Na nikogo się nie oglądał. Idź, przebierz się. Zobaczymy, czy pasuje. Kiedy syn wyszedł z komory, wystrojony, kobieta popatrzyła z dumą. Uśmiechnęła się i pomyślała, kto wie, może i znajdzie jaką porządną pannę czasem i leń ma szczęście. Poszedł Felek na muzykę, nie na swoją wieś, nie na drugą, ale na trzecią, aż do Płaskowa. Tak jak kiedyś matce obiecywał, poszedł daleko. Muzykanci grali, młodzi tańcowali, aż się kurzyło, co i rusz ktoś śpiewał jakiegoś wyrywasa i wykańczał przyśpiewkę melodyjnym Ojdana. Dziewczyny piszczały, a chłopcy stukali obcasami. Felek jednak chodził przy ścianach, z kąta w kąt, okrążał tańcujących, przysłuchiwał się przyśpiewkom i obserwował dziewczyny. Szukał pięknej i bogatej. Jedna była za chuda, druga za gruba, inna znowu za biednie ubrana. Niestety. Ale jedną sobie w końcu upatrzył. Spodobała mu się. Ładna. Nowe wstążki przy warkoczach. Czerwone trzewiki niezdeptane. Grube sznury prawdziwych korali. A jaka spódnica? Jaka bluzka biała? Haftowana. Jaki kaftanik kolorowy? Oczy mu się do niej śmiały, ale wielkie miała powodzenie u tancerzy i wcale na niego nie patrzyła. Wyprostował się dumnie, chciał wyglądać jeszcze przystojniej i żeby do niej zagadać, czekał, aż się dziewczyna w końcu zmęczy od tych polek i oberków.
a chłopcy śpiewali coraz wymyślniejsze piosenki i Felek zauważył, że tak się przechwalają, który bogatszy. A u mnie w komorze złoto jest we zbożu, jakbyś była moja, wszystko będzie twoje, śpiewał jakiś kawaler. Akurat. A kapota dawno wyblakła i już nawet nie pamięta, jaki miała kolor, pomyślał Felek ze złością i odśpiewał. Pewnie i kapota ze szczerego złota, tylko że spłowiało, bo go widać mało. Ale zaraz inny zaśpiewał. Kupię ci pierścionków, ile będziesz chciała, sadzą na podusi, byś nie pracowała. Na pewno, na pewno. Taki kuternoga wszystkiemu sam poradzi. Mruknął złośliwie, bo zauważył, że chłopak trochę nogą w tańcu powłóczy, więc zakrzyknął po swojemu. Każdy obiecuje, ale nie kupuje. Kupi kuternoga, cieszy się nieboga. Dopiekł chłopcu widocznie, bo ten posmutniał. Oddał dziewczynę kolejnemu tancerzowi i zaraz wyszedł, starając się nie kuśtykać. Piękna panna zwróciła uwagę na chłopaka, który choć nie jedna mu się przyglądała, zerkała na niego ciekawie. Sam nie tańczy, za to złośliwie wszystkim dokucza. Ukradkiem mu się przyglądała, uśmiechała się jednak do swojego tancerza. Ten z zadowolenia zaśpiewał jej piosenkę. U mnie chleb na stole, pszenica w stodole, ser wisi w komorze, lepiej być nie może. Ta, z tą łatą na portkach, takiś bogaty. Mruknął Felek i z zadowoleniem popatrzył na swoje. Porządne ubranie. Najadłem się wieprzem i kiełbasą z pieprzem. Tak jedzą bogaci, nie łatają gaci. Zakrzyknął ile sił w płucach. Choć śpiewał ogniście, teraz w dodatku bardzo dumny, że odkrył w sobie jakiś talent. Co to za podły człowiek? Zamiast się bawić, panny obtańcowywać jak inni, wywyższa się i wszystkich obraża. Przyjrzała mu się znowu. Strój na nim porządny, chłopak jak lalka, że ładniejszego tu nigdy nie było. To po co ludziom przykrość robi? Boi się czego czy jak? Coś z nim jest nie tak. Trzeba by się dowiedzieć, pomyślała i uśmiechnęła się do niego dla zachęty. Akurat muzykanci przestali grać. I dziewczyna stanęła otoczona wianuszkiem koleżanek. Wszyscy kawalerowie, których ośmieszył Felek, jakoś tak nie wiadomo kiedy, rozeszli się i już ich nie było. Felek za to był bardzo zadowolony, że pozbył się konkurentów i śmiało podszedł do dziewczyny. Felek niby się przymilał, natarczywie dopytywał, czy mają duże gospodarstwo, czy tak bogate, jak ona piękna i czy ma dużo rodzeństwa. Panna zmrużyła oczy w uśmiechu i odpowiedziała, że jest jedynaczką. Aż mu serce załopotało. Jakie to szczęście znalazł, bo nie dość, że piękna, bogata, to jeszcze cały majątek byłby jego, z nikim by się nie musiał dzielić. Teraz dopiero zapytał, jak ma na imię. Dowiedział się, że Małgorzata. I zaraz zaczął się chwalić, jaki to i on jest bogaty. Opowiadał o łanach pszenicy, stadach krów, chlewach pełnych świń, o koniach, bryczkach, pięknej chacie i najważniejsze, o parobkach i służących, których tylko przypilnować trzeba i wszystko jakoby samo się robi. Słuchała Małgorzata, słuchała. I aż ją coś w serce ukuło, bo Felek jej się spodobał, ale to, co mówił, wyglądało zbyt pięknie. I zaczęła się zastanawiać, czy czasem jej nie oszukuje. Bo po co miałby to robić, to dobrze wiedziała. Wszyscy chłopcy trochę przesadzali, chcąc się jej przypodobać, bo bogata. Ale nie było w tym nic złego. I nieraz się potem uśmiali, ale Felek tak się puszył, tak wywyższał.
nie dała jednak po sobie poznać, że coś podejrzewa. Tańczyła z nim do końca zabawy i wysłuchiwała coraz to większych przechwałek. Jak to sprawdzić? Zastanawiała się, gdy się pożegnali. Żeby się dowiedzieć, co dalej z chłopakiem z Mokrosenka i panną z Płaskowa, kliknijcie Skarby Jedlińskie, Świeca Łojowa 2. Zapraszam.